Rautia! He tipua te tohorā. Mā te pātara kirihou ka hangaia e koe tō ake tohorā. Anei ngā rauemi, he tiaka miraka, he kutikuti, he pene whītau pango, he taitai peita, he peita kiwikiwi pango rānei, he peita mā, he pepa kiwikiwi pango rānei, he hāpiapia. Tikina he tiaka miraka mā. Nā, mā te pene whītau, tāngia he waha ki te take o te tiaka. Ināianei, tapahia he waha mā te kutikuti. Tikina te peita kiwikiwi me te peita pango, ka peitahia te tinana o te tohorā. Kia maroke ai te peita, Waihangatia ngā karu ki ngā tahataha o te tiaka mā te pene whītau. Ināianei, me hanga i te whiore o te tohorā. Tāngia te āhuahanga o te whiore ki te pepa kātahi ka kutingia, ā, whakapiringia ki te taha kūiti mā te hāpiapia. Ināianei, kia hangareka te whāinuinu i te māra. Whakaatu mai o waihanga auaha e hoa ma. Miharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.